give God the glory this morning. Amen. 1 Samuel chapter 2, verses 2 says, "There is no one holy like the Lord. There is no one besides you, and there is no rock like our God." Amen. Hakuna Yesu ale Jesu, akeko lofana naye. There is no one, there is no one like our God. Hallelujah. So let's praise the Lord this morning with the African beat. Are you ready? Say amen. Come on, mankind, join us this morning. amazing is the God that we serve, that despite what we go through, whatever that we do, He always makes a way for you. Maybe not at the time that you want it, but He always makes a way. He's such a faithful God. So this morning, I want everyone to close your eyes here. And if you're watching live, close your eyes and just be in all of the presence of the Lord, because He is so wonderful and He is so good. Hallelujah. We worship you, Lord Jesus. Standing here, not knowing how we'll get through this test, but holding on to faith you don't let. Nothing can catch you by surprise. You got this figured out. You're watching us now. But as if we can win, you wrap us in your arms and step in. And everything we need you supply. You got this in control, and now we know that you made a way. When our backs were against the wall, and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. Now we're here, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Haleluia. Ko e ʻOtua tali lotu, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Praise the Lord. The God who saves and answers prayers. Kapau ʻoku ke meʻa mai ki Saione, pea mo haʻo fiemaʻu. Ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga. Haleluia. You come into his presence and you have a need, come, because he knows exactly what. ʻE ʻoku ʻikai ke tau faʻa ngāueʻaki ʻa e lotu ʻo e fiemaʻu, ka tau tui ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. That's right. We know we don't always pray the prayer of request, but we know that God Haleluia. Amen. Ko fē ʻetau tui, tau haʻu ʻaki e tui ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahuʻingamālie kiate kitautolu ko e siasi. I want us as a church to understand. ʻOku ou ʻilo e taimi lahi ʻoku faingataʻa kiate kitautolu. I know that it's hard for us sometimes. Taimi lahi ʻoku ngāueʻaki ʻetau fānau ʻa e hiva fakapapālangi. That sometimes our kids would use Ka ko hotau loto English songs. Kakai matuʻotuʻa, tau saiʻia ke hiva faka-Tonga. And us older ones, we want to sing Tongan songs. Ka ko e meʻa ia ke down ai hotau heart. But that's not a reason to be down in the spirit. Haleluia. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū naʻe fai. Hear the words that Jesus spoke. ʻOku kumi ʻa e Tamai kiate kinautolu ʻoku hū ʻi he Laumālie mo moʻoni. God is seeking those who seek Him in spirit and in truth. Haleluia. ʻOku ʻiate koe ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, te ke hū pē koe ki he ʻOtua ha feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai. And the Spirit of God is in you, and you can praise Him at any time. Ka ʻoku ou fakamanatu kiate kitautolu. Haleluia. But just as a reminder for us. He ko e ʻuhinga, ʻe toki haʻu e folofola ia ka ʻosi uesia pē hotau loto ʻatautolu ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke tau fiefia, ʻikai ke ʻi ai ha hiva faka-Tonga. Because the word will come after, but the worship, it should mold you. You might be already upset because it wasn't a Tongan song. ʻOku ou ʻilo pē au he fakatātā mai pē hoku sister kiate au. And I know it because my sister always shares that with me. ʻOku ʻikai ke saiʻia ia he hiva fakapapālangi. Where she dislikes the singing of the English songs. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē taimi lahi ke fakalotolahi. But I want a lot of times to encourage her. Ka hiva fakapālangi pe hiva faka-Tonga, fiefia pē. Whether they're singing in English or in Tongan, just be happy. ʻE ngāue tatau pē Laumālie ʻo e ʻOtua he faka-Tonga mo e fakapālangi. Because God's Spirit, it moves the same way in either translation. Haleluia. ʻOku ou ʻomai pē folofola ʻo e pongipongi ni. So the word this morning. Ko e ʻuhinga pē ko ʻeku fakakaukau ko ē ki he tāpuaki ʻo e kiʻi mokopuna he pongipongi ni. Came to me in regards to, I knew that my grandchild would be. Pea u fakakaukau ke u ʻalu pē ki he tohi ʻa Sāmiuela. So I decided I will go to the book of Samuel. ʻO ʻomai pē ʻa e talanoa ko ē ʻo Sāmiuela. To the telling of Samuel. ʻOku ou tui ʻe hoko pē ko e tāpuaki hangē ko ia naʻe lave ki ai e tokoni faifekau he uike kuo ʻosi. And like our assistant pastor shared last week, I believe it will be a blessing. Hokohoko atu he falala ko ē ki he ʻOtua. Fakafiemālieʻi kitautolu he ʻOtua. That we continue to trust in God and let Him delight you, trust Him. Haleluia. Amen. Talamai kiate kitautolu, te ne hanga ʻo hā? Fakaai kiate kitautolu ʻetau ngaahi fiemaʻu. ʻUluaki tohi ko ē ʻUluaki Sāmiuela. In First Samuel. Vahe hono ʻuluaki, te u lau pē veesi ʻuluaki ki he veesi hono 10. In chapter 1, ka te u ngāueʻaki kotoa pē ʻa e vahe ko eni pea mo ha ngaahi vahe pē ke u ʻomi kiate kitautolu he pongipongi ni. I'm gonna preach mainly from this chapter, but I will refer to other. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, vakai naʻe ʻi ai ha tangata ʻo Lama, teimi Sofimi, ʻo e moʻunga ʻo ʻIfalemi, ko hono hingoa ko ʻElikena, ko e foha ʻo Seloami, ko e foha ʻo ʻElihū, foha ʻo Tohu, foha ʻo Sufi, ko e tangata ʻEfalata, pea mei Pētelihema ʻa Siuta. Manatuʻi e talanoa ʻo Naomi ko ē pea mo ʻElimeleki, ko e haʻu pē he feituʻu tatau. Remember the telling of Ko e hingoa ʻo e tokotaha ko ʻAna, pea ko Penina ʻa e hingoa ʻo e tokotaha. Pea naʻe ʻi ai ʻa e fānau ʻa Penina ka naʻe ʻikai ha fānau ʻa ʻAna. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e tangata ni mei heʻene kolo ki Sailo ʻi he taʻu kotoa pē ke lotu mo ʻave ʻa e feilaulau kia Sihova ʻi he ngaahi kau tau. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ongo foha ʻo ʻIlai ko Hofini mo Finiasi, ko e ongo taulaʻeiki ʻo Sihova. Pea ʻi he hoko e ʻaho ke fai e feilaulau ʻe ʻElikena, naʻa ne vahe kia Penina ko hono ʻunoho mo ʻene ngaahi tama kotoa pē mo ʻene ngaahi taʻahine ʻa honau ʻinasi. Ka naʻa ne ʻatu kia ʻAna ʻa e vahe lahi, he naʻe ʻofa ia kia ʻAna, ka kuo tāpuni hono manava ʻe Sihova. Pea naʻe fai pehē ʻi he taʻu kotoa pē naʻa ne ʻalu ki he fale ʻo Sihova, pea loto mamahi ai ia, ko ia naʻe tangi ai ia, pea naʻe kaikai. Pea pehē ai ʻe ʻElikena ko hono ʻunoho kiate ia, ʻAna, ko e hā ʻoku ke tangi ai, pea ko e hā ʻoku ʻikai te ke kai? Pea ko e hā ʻoku mamahi ai ho loto? ʻIkai ʻoku ou lelei hake kiate koe ʻi he tama ʻe 10? Pea naʻe tuʻu hake ʻa ʻAna, hili ʻenau kai mo inu ʻi Sailo, pea naʻe nofo e taulaʻeiki ko ʻĪlai ʻi he nofoʻa ofi ki he pou ʻi he fale ʻo Sihova. Pea naʻe mamahi lahi hono laumālie, ʻo ne lotu kia Sihova, pea tangi ai. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e talanoa eni ʻo e kiʻi tamaioʻeiki ko ē ko Samiuela. So this is the telling of Samuel. Fakamatala e folofola kiate kitautolu ʻi he pogipogi ko eni, ʻi he veesi hono ʻuluaki, talamai ko e tangata ko hono hingoa ko ʻElikena. That there was a man called Elkanah. Pea ʻoku fakamatala mai e hokohoko ko eni, ʻa ia ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko ʻElikena naʻe haʻu ia mei he haʻa ʻo e kau Līvai. And he was from the lineage of the Levites. Veesi hono ua talamai kiate kitautolu, naʻe toko ua hono unohope ko hono mali. Verse 2 tells that he had two wives. Hingoa ʻe taha ko ʻAna, hingoa ʻe taha ko Penina. One was Hannah, and one was Fakamatala mai leva kiate kitautolu ʻe he folofola, ko e taha naʻe fānau, ko e taha naʻe maʻa. One had kids and one was barren. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke tau, ko e talanoa ko eni naʻe ʻikai ke haohaoa e fāmili ko eni. Remember the telling of this family, they were not innocent people. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakakaukau kitautolu taimi lahi ko e meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke haohaoa. Because sometimes we think that everything will be holy. Kapau te tau fakakaukau ki he fāmili, ʻoku ʻikai ke haohaoa e fāmili. But if you think about families, they hardly ever righteous. Kapau te tau fakakaukau ki he siasi, ʻoku ʻikai ke haohaoa e siasi. You think about the church, they aren't perfect. Ka tau fakatokangaʻi ʻoku kei ngāue pē ʻa e ʻOtua ia he taimi tatau. But you notice God, He still works in His way. Hallelujah. Kapau te tau kumi kitautolu ki ha feituʻu, tau pehē ko e feituʻu ʻoku haohaoa, ʻe ʻikai te ke lava koe ʻo maʻu ʻi māmani ha feituʻu ʻoku haohaoa. If you think there is a perfect place, you can look for wherever there is not. Ka ko e taimi tatau pē ʻoku kei ngāue pē ʻa Sihova ia. But either way, God still works. Talamai naʻe ʻalu hake ʻa e tangata ni, ʻa ʻElikena. It tells that Elkanah mei hono kolo ki Sailo ʻi he taʻu kotoa pē ke lotu mo ʻoatu ʻa e feilaulau kia Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Took his family to worship and sacrifice every year. ʻA ia ʻoku ne talamai kiate kitautolu he pongipongi ni, ko ʻElikena naʻe ʻikai ke ʻi ai hano lakanga ʻoʻona ia he ngāue fakataulaʻeiki. So Elkanah, he was not in the position of any Ko e meʻa pē ʻa ʻElikena naʻe fai, naʻe ʻalu pē ia ki Sailo ʻi he taʻu kotoa pē ke ʻalu ʻo ʻave ʻene feilaulau fakamelino kia Sihova. But that every year he would take his sacrifice to Shiloh. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, pea ko e ongo taulaʻeiki ʻe ua. The scripture says that there were two Hofini pea mo Finiasi, ko e ongo taulaʻeiki, ko e ongo foha ia ʻo ʻĪlai, ko kinaua naʻe ngāue fakataulaʻeiki he temipale ʻi Sailo. There were two sons of Eli. ʻOku ne ʻomi kiate kitautolu he pongipongi ni meʻa ke tau sio ki ai. This brings to our attention Ko e ongo taulaʻeiki ko eni, that these two priests, talamai kiate kitautolu, naʻa na fai angakovi kinaua he ʻao ʻo Sihova. The word describes them as being evil in the sight of God. Pea talamai kiate kitautolu ia, ʻoku talamai kiate kitautolu he vahe ko hono ua, ʻalu hifo he veesi ko hono 12, ʻalu ai ki he veesi hono 17, ʻa e ʻulungaanga mo e meʻa ko eni ʻa e ongo taulaʻeiki ko eni naʻa na fai. From verse 2 right through to 17, you even read how and what they did. Talamai ko e fānau ʻo e angakovi ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai, naʻe ʻikai ke na ʻilo ʻa Sihova. That Eli's sons were evil Naʻe ʻikai ke na manavahē kinaua ki he ʻOtua. They were wicked, they did not fear God. Naʻe ʻikai ke na fai ʻe kinaua e ngāue fakataulaʻeiki naʻe totonu ko ē ke na fai. They did not perform the duties that were given as priests. Talamai ko e taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai e kakai ke fai ʻenau feilaulau. That when people came to give their sacrifice, Naʻe kau ʻi he taulaʻeiki ko eni ʻenau tamaioʻeiki ke ʻalu pē ia ʻo toʻo ko e hā e meʻa ʻoku nau loto kinautolu ko ē, ke na loto naua ko ē ki ai pea toʻo e meʻa ia ko ia ʻo ʻomai. They would send their servant, they would instruct them to take whatever was the best parts of the sacrifice and take it as theirs. ʻAlu ai ki he veesi hono 17, talamai leva he folofola ko eni, naʻe lahi ʻaupito ʻa e angahala ʻa e ongo tamaioʻeiki ko eni ʻi he ʻao ʻo Sihova. Chapter 2. Verse 17 says, their sin was very great. Ko e meʻa ko ē naʻa na fai, talamai naʻa na hanga ʻe kinaua ʻo ʻai e kakai ke nau fehiʻa he feilaulau ki he ʻOtua. They even caused people to hate bringing their sacrifice. ʻOku ʻikai ke ngata heʻena fai angahala, ka na toe ngaohi ʻe kinaua e kakai ke nau hā, tafoki kinautolu mei he ʻOtua, ʻo ʻikai ke nau toe saiʻia kinautolu ke ō ʻo fai ʻenau feilaulau ki he ʻOtua. So even though they were just evil in front of God, they also caused other people to hate bringing their gifts. Talamai kiate kitautolu he talanoa ia, ka naʻe ʻikai ke tuku ai e loto ia ʻo ʻElikena. But Elkanah did not fault because of this. Talamai kei ʻalu pē ʻa ʻElikena ia he taʻu kotoa pē, he taʻu kotoa pē, kei ʻalu pē ʻa ʻElikena ia ki Sailo ke ʻave ʻene feilaulau ʻaʻana ia kia Sihova. Because the scripture says here that year after year, this man went up from his town to worship and sacrifice to God. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe ʻElikena ʻo ʻomai e tā e sīpinga mo e fakatahataha ki he kakai ʻo ʻIsileli. I believe that Elkanah, he brings a picture here of the Israelites. Ko e ʻuhinga, ko e ongo taulaʻeiki ko eni naʻe ʻikai ke na fai kinaua ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Even though these two priests, they disobeyed God. from coming to serve God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Neongo ʻoku tau sio ʻi he talanoa ko eni, ʻoku fehālaaki pē mei he kamataʻanga, ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke totonu ʻa ʻElikena ia ke maʻu ha uloho ʻe ua. That it was wrong from the beginning because the telling of Elkanah, he should not have had two wives. Moʻoni? Is it not true? ʻIkai ke tau lava kitautolu ʻo tauhi ha ʻotua ʻe ua. We can't serve two gods. He ko e ʻuhinga te tau ʻofa ki he taha kae fehiʻa ki he taha. Because we will hate one master and love one master. He ʻikai ke tau lava tauhi ha ʻeiki ʻe ua, he te tau tauhi ki he taha kae liʻaki e taha. Because you will always leave one out. Sio, ʻoku hako pē ia ʻi he folofola ko eni. And it is clear here that it is Talamai kiate kitautolu he folofola, ʻi he talanoa ko eni. This telling of the scripture, ʻA ʻElikena ia kia ʻAna, ʻia Penina. You see it where Elkanah, he loves Hannah more than Peninnah. Tau sio ki he fehālaaki mei he kamataʻanga, he ko e fokotuʻutuʻu mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ia ki he mali, ko e tangata ke mali pē pea mo e fefine ʻe taha. So it was wrong from the start because God destined for husband to have one wife, wife to have one husband. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Maʻu pē fefine ʻe taha, ko e husepāniti pē ʻe taha. Just one wife, one husband. Talamai ko e sio ko e fakahā mai kiate kitautolu. ʻOku ou tui au ko e meʻa naʻe ʻita ia ʻa Penina ia ko ē kia ʻAna. And I believe that it was because he had two that Peninnah was angry at Hannah. And that she saw that her husband loved Hannah more. Talamai ko e ʻosi ko ē ʻenau ʻalu ʻo ʻave ʻenau feilaulau fakamelino ko ē ki he ʻOtua. And it tells that after they had given their sacrifice, ʻave kia Penina, pea ʻave ki he ngaahi foha, pea ʻave ki he ngaahi ʻofefine, honau ʻinasi. That then Elkanah would divide up the portions between his family. Kae talamai kae ʻave ʻinasi ia ʻo ʻAna, ʻo liunga ua ia ʻo toe lahi ange ia. And he would always give Hannah more, double the portion. Pea talamai ʻita ʻa Penina ia ʻia ʻElikena, ʻia ʻAna, ʻo ia ʻoku ne sio ia ʻo ʻilo, ʻoku ʻofa ange ʻa ʻElikena ia ʻia ʻAna ʻiate ia. And no wonder Peninnah hated Hannah because of his giving unfairly to Hannah, favoring her. Fakatokangaʻi e lau ʻa e folofola. Talamai, pea naʻe fakamamahi lahi ia ʻe hono fili. And the word tells us that she was upset. Or her Ke ne lāunga ko e meʻa ʻi he tāpuni hono manava ʻe Sihova. That she would say that because he loved her and that the Lord had closed her womb. Fakakaukau ki he ongo fefine ko eni ʻe ua. Do you notice these two girls, these two ladies? Ongo uaifi ʻe ua. Two wives. Nofo pē he fale ʻe taha. Raised in one house. Naʻe husepāniti lōua pē kia ʻElikena. And having one husband. ʻI he ʻaho kotoa pē fakakaukau ki ai. If you think about it, everyday life. Ko ʻena tuʻu hake he pongipongi, ko e meʻa fika ʻuluaki pē ʻoku na fetaulaki ai ko ʻena fesiofaki. So the first thing that happens in their day is they wake up and they see each other. Wow. Wow. The other woman. The other woman. ʻOku pehē e anga ʻetau fakakaukau heʻetau sio ko ē ki ai. If you think about it, Kapau ko au, te u fokotuʻu au he tuʻunga ko ē, ʻe ha taha ʻo kita, ʻikai, fokotuʻu au he tuʻunga ʻo ʻAna. Say, for example, I'll put myself in the position of Hannah. Ko ʻeku tuʻu hake pongipongi ko e meʻa fika ʻuluaki pē ʻoku ou sio ki ai ko Penina. So the first thing I see for my day is Peninnah. Ko e meʻa fika ua pē ʻoku sio ki ai Penina ko au ko ʻAna. And Peninnah would see me, Hannah. Fakatupu leva ia e faʻahinga vā ia ʻiate kinaua. That there's always a friction already there. Loto mamahi ʻa ʻAna ko e ʻuhinga he kuo fakaava e manava ia ʻo Penina pea tāpuakiʻi ia ʻo ʻoange ki ai e fānau. Hannah is angry at Peninnah because she can have kids. Loto mamahi ʻa Penina ia he sio kuo ʻofa ange ʻa ʻElikena ia ʻAna ʻiate ia. And Peninnah hates Hannah because Elkanah loves Hannah more. Talamai ko e taʻu kotoa pē, ko e loto mamahi pē ʻa ʻAna. And that every year Hannah would be distraught over this. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko e loto mamahi? And what happens when she's upset? Ko e taʻekai. That she doesn't want to eat. Heiʻilo kia koe, ka ko au ia ko e anga ʻeku fakakaukau, heʻikai ke u nofo fuoloa au ia ai. I don't know about you, but for me, I wouldn't last in that relationship very long. Pea ko e taʻu ʻe fiha, ka talamai ko e taʻu ki he taʻu ki he taʻu. The Bible doesn't tell us how long they've all been together, but it tells that year after year that this was an occurrence. Ka ʻoku ou saiʻia ʻia ʻAna. And I like Hannah. Neongo naʻe hanga ʻe ʻElikena ʻo fakahaaʻi ʻene ʻofa kia ʻAna. Even though Elkanah showed his love more to Hannah. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai e falala ia ʻa ʻAna ʻi he ʻofa ko ē naʻe fai ko ē ʻe hono husepāniti kiate ia. That Hannah would not rely on his love. He naʻe ʻilo ʻe ʻAna ia ko ʻene fiemaʻu ʻa ʻAna ia ko Sihova pē te ne fakahā kiate ia. Because she knew the only source that could provide for her was God. Haleluia. Naʻe fakafiemālieʻi pē ʻe ʻAna ia ange ai ʻe Sihova, ko e ʻOtua. That Hannah knew her only way Naʻe falala pē ʻa ʻAna ia ki he ʻOtua. of being fulfilled was God. She relied on God. Naʻe ʻilo ʻe ʻAna ia ko ʻene fiemaʻu ʻa ʻAna ia he ʻikai ke fakaai ia ʻe ʻElikena, ko e ʻOtua pē te ne fakaai kiate ia. She knew that Elkanah could not provide what she wanted. Kuo ne hanga ia ʻo ʻave ʻa ʻAna ke ʻalu pē ia ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. And because of that, it draws her to God only. Naʻa ne ʻalu mo hono mamahi pea ʻalu ia ʻo tangi he lotolotonga ʻo Sihova. Hannah took her deep anguish and she went to God's presence. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau te ke fakakaukau ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻAna. If you think about where Hannah was, ʻA e uaifi ko ē ʻe taha ki ai. That the first wife hated her. Pea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai, ʻi he taimi ko ia, ʻi he fonua ko ē naʻe tupu hake ai. And the position she was in, in regards to where she was brought up. Naʻa pehē ko e fakamalaʻia. That everyone would look at her and believe that it was a curse situation. Ko e fuʻu faingataʻa lahi naʻe tofanga ai ʻa ʻAna. There was a great deal of Ka ʻoku ou saiʻia he lahi ko e faingataʻa, ʻoku ne hanga ʻo hā, te ke lele ʻAna ke ʻalu ki he lotolotonga ʻo Sihova. But what I like is that the hardship Hannah had, it pushed her towards God. Hallelujah. Fakafiemālie ia ʻia Sihova. She ʻO ʻilo ʻe ʻAna ia ʻoku ʻafioʻi ia ʻe he ʻOtua. Knowing that God sees her. ʻIlo ʻe ʻAna ia ko hono faingataʻaʻia ʻe fakafetalaki e ʻOtua kiate ia. That in her hardship, God was the answer to it. Naʻa ʻoku ʻi ai e taulaʻeiki kia ʻĪlai. And even here we see the Naʻe valokiʻi ʻe ʻĪlai ʻene sio ko ē ki he lotu naʻe fai ʻe ʻAna. Where he tells her, Pehē ʻe he taulaʻeiki ia ʻoku konā ʻa ʻAna. And he says to her, "Hannah, are you drunk?" Ka ko e lahi faufau ʻo ʻene mamahi, naʻe ʻalu ia ʻo huhua pea lilingi he ʻao ʻo Sihova. But it was her deep anguish that she was weeping bitterly before God. Siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku fēfē kitautolu he ʻaho ni? Church, how about Meʻa ni ko e palopalema mo e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Does the problems that we face in life, Meʻa ni ʻoku ne hanga ʻo tekelele kitautolu ke tau ʻalu ki he lotolotonga ʻo Sihova. Does it push us into the presence of God? Meʻa ni ʻoku ne tekelele kitautolu ke tau ʻalu ʻo lilingi he ʻao ʻo Sihova. Does it push us to come and weep deeply before God? ʻOua te ke fakafiemālieʻi koe ia ʻi ha toe meʻa kehe. Do not find your delight in anything else. For those things are limited. Naʻe fakanonga, naʻe fakafiemālie pē ia ʻene ʻilo ko e huafa hono husepāniti ʻiate ia. Sure, it was a comfort for Hannah to know her husband loved her. Ka naʻe ʻilo ʻe ʻAna ia heʻikai ke tolonga, heʻikai ke fuoloa ia. But she knew that that was a limited. Ko e fakalotoʻanga, ko e fakafiemālieʻanga ia ʻoʻona ko Sihova ko e ʻOtua. That her true delight must be in God. ʻOku ou saiʻia ke poleʻi mo fakalotolahi kitautolu siasi he ʻaho ni. And I encourage us all, church. Hallelujah. Ko e taimi lahi ko e toe lahi mataʻu tangi. A lot of times when I have cried tears, Lahi ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ki he moʻui. A lot of things have happened in life. Ka ko fē feituʻu ʻoku ke fai ai e fakafiemālie moʻui he ʻaho ni? But the only place to find that peace Ko e lotolotonga pē ʻo e ʻOtua. It is in the presence of God. Ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ia, loʻimata kotoa pē ʻoku tō. For God, He sees every tear that is cried. ʻAfio ʻa e ʻOtua ia, mamahi mo e faingataʻaʻia. He knows the bitterness and the anguish you face. But we come and we weep bitterly in the presence of God. And after, it is through the grace of God that we find that peace and that joy. Hallelujah. Naʻe ʻiloʻi ʻe ʻAna. Hannah knew. ʻE talu mei he taimi ko ia ʻene ʻalu, pea mo e fakafiemālie naʻe fai ʻe he taulaʻeiki ke lahi kiate ia, pea naʻe ʻalu ʻa ʻAna naʻe ʻikai ke toe loto mamahi. That once she had a conversation with Eli and she shared her burden, she went away at peace. Naʻe ʻilo ʻe ʻAna, kuo ne hanga ʻo ʻave ki he ʻOtua. For she knew that she had brought her anguish and her problems before God. Hallelujah. Naʻe tali lotu ʻa Sihova. And God, He answered her prayer. He ko e taimi eni ia naʻe fakaholomui ʻaupito ʻa ʻIsileli ia pea mei he ʻOtua. This was during a time where the Israelites had turned away from God. Ko e ala ʻo tali lotu, ʻa e lotu ʻa e faʻē ko eni koeʻuhi ko e tama. That this mother praying for a child. Ka ke ngata pē hono fakaai ʻe Sihova ki he faʻē ko eni ʻa e tama. Not only did God provide for her, Ka ko e tali ia ki ʻIsileli he ʻaho ko ia. But He would become the answer for the Israelites. Ke fakafoki ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. To bring back His people to God. Naʻe fiemaʻu ha tamaioʻeiki, ha palōfita ke fakahoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova. That the people, they needed a prophet to bring the word of God to them. Fakamālō ki he ʻOtua. I thank God Ko e tali lotu koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e faʻē. that God answered the prayer of this mother. Ka naʻe fakafou mai ai ʻe he ʻOtua ke hoko mai hono leʻo ki ʻIsileli ke fakafoki kinautolu kiate ia. By providing for her need, He also provided the answer for the Israelites. ʻOku ʻalu ʻeku fakakaukau ki he talanoa ʻe taha ʻi he folofola. I thought to take you to another story in the Bible. Ko e talanoa ʻo Sēkope. Where it talks about Jacob. ʻOku ou tui ko e talanoa ʻoku meimei tatau pē he pongipongi ko eni. I believe it is a very similar story. Hala ʻa Sēkope ke ʻalu ki he fale ko ē ʻo ʻene tamai. Where Jacob runs away to return to his father's house. Ki he fale ʻo Lēpani, ko e tuongaʻane ʻo ʻene faʻē ko Lepeka. His brother Laban. ʻAlu atu ʻa Sēkope. Jacob goes to his mother's relatives. ʻO ne aʻu atu ki he fale ʻo Lēpani. Reaching his uncle's house. Pea talaange ʻe Lēpani, neongo pē ko koe ko e kāinga, ko e fāmili, ka ko e hā e totongi te u fai kiate koe ki hoʻo ngāue kiate au? And his uncle makes a deal with him and says, "Well, even though we're blood, we're related, what can I pay you for your work?" Talaange ʻe Sēkope, naʻe ʻi ai hono ongo fefine ʻe ua. Jacob tells Ko e lahi ko Lia, ko e fika hono ua ko Lesieli. You have two daughters, Leah and Rachel. Pea naʻe ʻofa ʻa Sēkope kia Lesieli. And Jacob, he loved Talaange leva ʻe Sēkope kia Lēpani. So Jacob tells Te u ngāue he taʻu ʻe fitu kiate koe. I will work 7 years for you. Kae tuku mai ʻa Lesieli ke ma mali. But give me at the end of it Rachel. Te tau ʻilo pē talanoa. We all know the story. Naʻe ʻosi e taʻu ʻe fitu pea kākaaʻi ʻe Lēpani ʻa Sēkope. After 7 years of faithful work, Laban cheats his nephew. ʻOku ʻi he folofola ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sēkope kimuʻa ʻene kākā, naʻe foki mai pē ʻo uʻu ia Sēkope ʻi he foʻi meʻa ko ē naʻe hoko. And then we see how the consequences goes around and comes back around, how Jacob, he stole his brother's birthright and now came back to buy them. Hanga ʻe Lēpani ʻo ʻoatu ʻa Lia ko e lahi. So Laban gives him his oldest daughter, Leah. Ka ke ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻa e taʻeʻilo ʻe Sēkope ki ai. And I don't know how Jacob did not realize. Toki ʻā hake he pongipongi ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ko Lesieli, ko Lia ia naʻe ʻoange ki ai. And after the wedding, he slept with her and he woke up and realized. Loto mamahi ai ʻa Sēkope, talaange leva ʻe Lēpani, ʻoku ʻikai toe anga ia homau fonua. So loi ko ē ʻa Lēpani. Laban lies to him and says, "It is not our custom for our country," which is a lie because they had the one country. ʻOku ʻikai toe anga ia homau fonua ke ʻuluaki ʻoatu e siʻi, kae tuku e lahi. That we would give you the younger sister instead of the older sister. Kae ʻoatu pē ʻa Lia, ka ke toe ngāue ha taʻu ʻe fitu makehe, ko e ʻuhinga ka toki ʻoatu ʻa Lesieli. So he says, "I'll give you Leah, she's the oldest. Marry her, work another 7 years, then I'll give you Rachel." Talamai naʻe fānau ʻa Lia ia. It tells that Leah, she had kids. Ka ʻikai ke fānau ʻa Lesieli ia. But Rachel, she Ka ʻoku ʻi ai e faikehekehe he talanoa ko eni ʻo e pongipongi ko eni. But the difference here in the telling of the story this morning. Haleluia. Lia mo Lesieli ongo tautehina. Leah and Rachel, they were sisters. Tupu hake he fāmili ʻe taha. Growing up in one family. Ko eni, ko ʻena husepāniti pē kia Sēkope. And they both married the same guy, Jacob. Talamai naʻe matakuikui ʻa Lia, naʻe ʻikai ke fuʻu fakaʻofoʻofa. And Leah, she was not very good sight. She wasn't as pretty. Kae hoihoifua pea matamatalelei ʻa Lesieli ia. But Rachel, she was beautiful. Pea ʻafioʻi ʻe Sihova ia kuo fehiʻanekinaʻi ʻa Lia, talamai naʻe ngaohi ʻe Sihova ia ke fanafanau ʻa Lia. And because God looks down and he sees that Leah is not being favored, he allows her to have heaps of kids. Ka naʻe paʻa ʻa Lesieli. Instead, Rachel, she's barren. Ka ke fakatokangaʻi ange e lau ko ē ʻa e talanoa. Naʻe ʻikai ke hangē ia ko ʻAna ke ʻalu ki he ʻOtua ʻo fakafiemālieʻi ia ʻia Sihova ko e ʻOtua. But you'll notice in that story, you don't see Rachel running to God and telling him about it. Talamai kiate kitautolu ʻi he vahe hono 30 veesi hono ʻuluaki. In chapter 30 of Genesis, verse 1. ʻI he tohi ko ē ʻa Sēnesi. In the book of Genesis. Talamai, pea ʻi he mamata ʻa Lesieli ʻoku ʻikai haʻane fānau kia Sēkope, naʻe meheka ia ki hono taʻokete. Says, when Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she became jealous of her sister. Naʻe ʻikai ke pehē mai he talanoa naʻa tau ʻuluaki talanoa ki ai naʻe ʻi ai ha meheka ʻa ʻAna kia Penina. Unlike the first story we read about Samuel, Hannah was not described as being jealous. Ko e talanoa ia ko eni ko e ongo tautehina ko eni, talamai naʻe meheka leva ʻa Lesieli heʻene sio ko ē kuo fanafanau ʻa Lia ia kae ʻikai haʻane fānau. But you see here where Rachel, she becomes jealous when she sees that God has favored Leah with children. Ko e meheka. Jealousy. Ko ʻete mamahi koeʻuhi ko e lelei ʻoku hoko ki ha tokotaha kehe. Is when you're upset when something good happens to somebody else. Ka ʻoku ʻikai ui kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua ke tau pehē. We are not called as God's people to be like that. ʻIo, ka ʻoku tau sio leva ʻoku tāpuekina hotau tokoua, fiefia fakataha mo hotau tokoua. If we see a brother or sister being blessed, we rejoice with them. He ko e tala atu kiate koe ʻoku ʻikai ha meʻa fakamamahi ki he ʻao ʻo Sihova ka ko e meʻa ʻoku ui ko e meheka. There's nothing more painful in the presence of God but jealousy. Ko e angahala ia ki he ʻOtua. It is a sin before God. Ka ke sio ki he meʻa ko ē naʻe hoko ki he ongo tautehina ko eni. And you see what happens to these two sisters. ʻOku ʻikai ha angahala ʻe fakatupu loto mamahi ki he ʻOtua ka ko eni ko e meheka. This is something that hurts God's heart. It is jealousy. ʻIkai ke ngata ai, talamai ʻoku hoko ko e fakatupu kovi mo e maumau, ʻikai ke ngata pē ki hotau kaungāʻapi, ko e tokotaha ko ē ʻoku tau fai ki ai ʻa e meʻa ko ia, pea ʻoku toe hoko pē ia kia kitautolu. Becomes a source of bitterness, division, not only to yourself, but to everyone around you. Fakatokangaʻi ange e lau ko ē ʻa Sēkope, ʻa e lea ʻa Sēkope kia Lesieli. And you see here what Jacob says to Rachel. Fakatupu leva e faʻahinga loto ʻia Sēkope ʻene loto mamahi. So Jacob, he then has an upset heart. Pehē leva ʻe Sēkope, pehē ʻe Lesieli, pehē ʻe Lesieli kia Sēkope, tuku mai ha fānau kiate au telia naʻa ku mate. In verse 1, later part, she says, so she said to Jacob, "Give me children or I'll die." Ko eni ia kuo ʻalu ia kia Sēkope, ke fakaai ʻe Sēkope kiate ia. ʻO hangē ko Sēkope ʻoku ne taʻofi e fānau pea meiate ia. So she's gone and turned and blamed Jacob as if he can create children. ʻIo, tupu ai ʻa e loto ʻo Sēkope kia Lesieli pea pehē ia, he ko e ʻOtua au? And Jacob gets angry and says to her, "Am I in the place of God?" Sio ange ki ai kāinga lotu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava he tangata ia ʻo fakaai kiate kitautolu. See, church, the proof and evidence that man cannot provide for us, it is God who provides. Siʻi tuʻu e fakakaukau ia ʻa Lesieli ʻo pehē, ʻō, ko Sēkope ia ʻoku ʻikai ke ne ʻomi e fānau kiate au. So Rachel has made herself think that Jacob is the one that is withholding kids. He ko e ʻOtua au? And he said, "Am I God?" ʻA ia ʻoku ne taʻofi meiate koe ʻa e fua ʻo e manava. That has kept from you having children? Pehē ange ʻe Sēkope, meʻa nei te u tuʻu au he tuʻunga ʻo e ʻOtua? Jacob says, "Am I in the place of God?" Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ke kole koe ʻa e foha meiate au? Or in other words, you are asking of me a child. ʻIkai ʻoku totonu ke ke kole ia pea mei he ʻOtua? Shouldn't you be asking God? Meʻa ni ʻoku ou māʻolunga hake au ʻi he ʻOtua? Am I higher than God? Meʻa ni te u foaki kiate koe ʻa e meʻa ʻoku taʻofi meiate koe ʻe he ʻOtua? Am I able to give you what God has stopped from you? Fakatokangaʻi ange ʻa e ongo talanoa ʻe ua ko eni he pongipongi ni. If you notice these two stories here. Ko ʻAna ia naʻe ʻalu ia ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. And Hannah, who goes seeking in the presence of God. ʻO ʻilo ʻe ʻAna ia ʻoku kei malava pē he ʻOtua ia ke ne fakaai kiate ia. She knew and still believed that God could provide for her. Ko Lesieli naʻe ʻalu ia ki hono husepāniti. Rachel, she turns to her husband. ʻO kole e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke lava he husepāniti ia ʻo fakaai kiate ia. And asks of him what a husband cannot provide. Hallelujah. He ko e ʻOtua au ʻa ia ʻoku ne taʻofi meiate koe ʻa e fua ʻo e manava? Am I in the place of God that I have stopped you from having children? Tau ʻilo pē ʻa e talanoa naʻe ʻalu ki ai e taimi naʻe fānau ai ʻa Lesieli. The story goes on for them, and then comes a time that Rachel does have a child, which is Joseph and Benjamin. Kae pango, he naʻe ʻikai ke moʻui fuoloa ʻa Lesieli. But sadly, Rachel does not live long enough to see them all. Ka ʻoku ʻomai e folofola ko eni he pongipongi mo e talanoa ko eni ke fakafehoanaki kiate kitautolu. But I bring these two stories in comparison for us. ʻA e mahuʻinga ke fakafiemālieʻi kitautolu ki he ʻOtua. The importance that we find our delight in God, that we trust in God, that we submit and commit our lives to Him. And it is Him who will complete and fulfill your every need and desire. Praise the Lord. Kapau te u toe ʻomi ha talanoa he pongipongi ni fakaʻosi kiate kitautolu ko e talanoa ʻo Tēvita. If I'm to share one more story with us, it would be the story of David. Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 17, veesi 16 ki he 27. You'll find that in Chronicles. Talanoa e folofola ko eni fekauʻaki pea mo Tēvita. Where it talks about David. Nofonofo ʻa Tēvita ʻi hono fale, fuʻu fale fakaʻofoʻofa, fale naʻe langa ʻaki ʻa e sita ko ē ʻo Lepanoni. He lived in a beautiful house, a house built with the cedars of Lebanon. Pea ʻeke hake he loto ʻo Tēvita ʻene fakakaukau, ʻene sio atu ko ē ki he fuʻu tēniti ʻoku tuku ai e puha ʻo e fuakava pe ko e nofoʻanga ʻo e ʻOtua. Where David is relaxing in his house and he looks out to the tent where God's ʻEke hake he loto houngaʻia ʻa Tēvita he meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai heʻene moʻui mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ʻo ʻene moʻui. And David remembers all the greatness that God brought him through and made possible throughout all his life. Naʻe fou ai e moʻui ʻa Tēvita. Everything that God championed for him through his life to that point. ʻIa Tēvita, ʻo ne fakaʻānaua pea fakaʻamu ke pehē ange mai ke langa ha fale pea maʻa hoku ʻOtua. And David's heart's desire then is to build God a temple, a place that name and call his name. Talaange ʻe he palōfita, fai pē koe Tēvita ki he meʻa ko ē ʻoku ʻi ho loto. And the prophets, they tell him, "David, do as you want." Kae hā mai e meʻa, hā mai e pō ko ia. But something comes through the prophet. ʻAlu kia Tēvita, tala kia Tēvita. It appears to the prophet and he is told to go and tell David. Fakamanatu kia Tēvita. Remind David. Ke manatuʻi ʻe Tēvita. That David will remember. He taimi ko ē naʻe kei nofo ai ko e kiʻi tamasiʻi. That when he was still a child, naʻa ne fai e ngāue fakatauhi sipi. As a shepherd. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku hanga hiki ʻa Tēvita ʻo ʻomai ʻo fakataʻutu he taloni, he puleʻanga, ke hoko ko e tuʻi. From that point in his life to the point now where I have placed him on the throne as king, and all the goodness that I have shared in his life. But tell him, I have not chosen him to build me my temple. But I have chosen one of his sons to build me my house. Notice the lifestyle and the characteristics of David's life. A man who was humble, who lived his life in servanthood mode. Neongo naʻe haʻu ʻa e fakakaukau ko ia kiate ia. And even though the thought and the vision had been given to David, and how he had planned to build the temple for God, but God did tell him, "David, it is not you to build the temple. I have already chosen another person." Notice how David, he humbles himself to God. Neongo ko ʻene palani, ka naʻe fakavaivai ʻa Tēvita ki he ʻOtua, ʻoku lelei lahi ange hoʻo palani ʻaʻau ʻe ʻOtua. And even though it was plans that were made by David, he admitted, "Your ways are higher, God. Your thoughts are better." Lōlō, fakavaivai ʻa Tēvita. And what happens? David submits to God. What about our Lord Jesus Christ? Talamai kiate kitautolu naʻe fakavaivai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. The word tells he was fakavaivai ki he finangalo ʻo e Tamai. To the will of his Father. Hallelujah. Neongo naʻe ʻilo ʻe Sīsū. And even though Jesus knew ʻe houhau ko ē ʻa e ʻOtua. That he was gonna drink of that bitter cup. Te ne fuesia ʻa e angahala ʻa māmani. That he would carry the sins of this world. Te ne aʻu ʻo aʻu ki he kolosi. That he would live to the point of the cross. Kei fakavaivai pē ʻa Sīsū ʻo kei falala pē ia ki he palani ʻa e ʻOtua. Jesus still humbled himself to the plan of God. Ko e fakafiemālie ia kiate kitautolu ʻia Sihova. That he finds Ko ʻetau ʻilo ko e palani mo e fakatuʻutuʻu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. That God's plan and purpose for us is far greater. God's plans are way beyond ours. No matter how good it looks to us, the encouragement today, church, that we delight ourselves in the Lord. That we delight ourselves in our God. ʻAʻeva pē koe he tui pea ke falala pē koe ki he ʻOtua. That you would walk in faith and you would trust in God. For it is God who will bring it about. ʻA e meʻa ʻoku ne hanga fakatuʻutuʻu maʻa koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Everything he has set and planned for you, God. Hallelujah. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻene folofola. That he is the God of his word. ʻOku fakahā ʻi heʻetau tui, ʻi heʻetau talangofua. Our faith is shown when we are obedient. Ko ʻetau talangofua ko ʻetau fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. And our obedience has to be in the word of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Tui siasi ʻoku hoko ko e tāpuaki e pongipongi ni. Talanoa moʻoni kiate kitautolu he ʻaho ni. I believe the story shared today is an encouragement. Ko e leʻi mo fakalotolahi kitautolu he ʻaho ni. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau fai he ʻaho ni, fakafiemālie ai kitautolu ʻi he ʻOtua. And if there be anything we do today, we practice taking delight in the Lord. Talaange pē koe kiate koe. Tell yourself, ʻI he ʻaho ni ʻe ʻOtua. Today, Lord, Hoʻo folofola te u falala ki ai. In your word I will trust. Hoʻo folofola te u ʻamanaki lelei ki ai. In your word I will expect good things. He ko hoʻo folofola te ne hakeakiʻi au. In your word I will find upliftment. Hallelujah. He meʻa kotoa pē ʻe tō, he meʻa kotoa pē ka ko e folofola ʻe kei tuʻu pē ia. For everything else will pass away except for his word. Pea ko e falala kia Sihova pea ko hono ʻamanaki lelei ʻaʻana ia. Blessed is the man or woman who trusts in the word of God. Hallelujah. ʻE hapai pē koe ia he folofola ʻa e ʻOtua. The word of God will carry you. Neongo fehiʻa e fili kiate koe, pea fehiʻa e tangata kiate koe, ka heʻikai ke tukuange ʻe Sihova koe ke ke tō. It doesn't matter who hates you in this world or under this world, the word will carry you. But first, you must choose to delight in the word. That you delight in the word of God. Ko hotau fiefiaʻanga ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e fono ʻa Sihova. Our source of joy, the word of God. Pea te ke ʻalu pē koe, pea monūʻia pē ho hala ʻo, pea tāpuakiʻi pē koe ia ʻe he ʻOtua. You will walk, you will be blessed, and God will continue to bless you. He ko e hā? He ʻoku ʻikai ke falala koe ki he tangata. Because you don't trust in man. He ʻoku falala koe ki he ʻOtua. But you are trusting in God. ʻOku ʻi he ʻaho ni hoko e talanoa ko eni ko e fakalotolahi mo e pole kiate kitautolu. I believe the scripture shared this morning has blessed you and encouraged you. Ki he fakafiemālieʻi kitautolu ʻi he ʻOtua. And we have talked about this great thing. ʻOua naʻa ke pehē ʻoku ke poto ʻi he mata pē ʻoʻou. Delighting yourself in the Lord. Falala koe kia Sihova ko e ʻOtua. Don't rely on your own wisdom and understanding. Trust in the word of God. For that is what keeps you safe. Hallelujah. Amen. ʻOku tau ngaʻunu atu kitautolu ki he ngaahi taʻu mo e ngaahi taimi ʻe faingataʻa ʻaupito. We're going into times. Ka ʻiloʻi ʻe he tangata ia ko ē ʻoku falala kia Sihova. You will see. Heʻikai ke uesia ʻene moʻui, heʻikai ke ngaua ia, ʻe tuʻu maʻu pē ia he fono ʻa Sihova. He will not be swayed, but he will stand firm. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ʻe tuʻu maʻu ʻo taʻengata ka ko e folofola pē. Nothing in this world will last but the word of God. Hallelujah. Ngāue ʻa e folofola ʻi he ʻaho ni, siʻi fāmili, siʻi siasi ʻo e ʻOtua. Church, family. Hoko ia ko e makatuʻunga pau mo mālohi kiate kitaua ʻi he ʻaho ni, ke ta tuʻu ai ʻi he ʻaho ni. Make the word of God your foundation. Hallelujah. Our security. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki he pongipongi. God bless you. Siʻi ʻalu ʻaʻana ki he fale ʻi Selusalema, tangi ki he ʻOtua. Siʻi fai talatalanoa e fineʻeiki faifekau, ʻalu ʻeku manatu ki he kesi. ʻAlu heo, fai ko e vaka, foki mai ki ʻapi. Tokoto ko e. Siʻi hū mai tangataʻeiki, hifaki mai mo e nima hoku laʻe, fai ko. Taimi ko ia, ʻoku tuʻu ʻata mai, ʻikai ke ʻilo ko ha meʻa fai ka nau ongoʻi noa mai ʻOtua. ʻIlo ʻe fai moʻoni ko e kuo mātuʻa naʻa ʻilo pau he ke na laka na ʻo e na ngāue lelei ʻo ʻave au. Ko e meʻa pē naʻa ʻilo pau naʻa ʻikai ke tuku ʻenau ʻi lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko ʻenau ʻilo te nau lava alasi e loto ʻo e ʻOtua. Ke te fakatolou ʻene meesi ki he moʻui. Ko e ʻave siʻi mātuʻa ʻoku kole kiate kitautolu he loto fakatōkilalo. ʻOua naʻa tuku ke tau ʻave he lotolotonga ʻo e ʻOtua, naʻa ko ʻetau ngaahi fāmili, ko ʻetau fānau. ʻIkai ke ta lava ta ʻave he ta ngāue lelei, ko ha meʻa ʻoku ta lava. ʻI he ta ʻave he lotolotonga ʻo e ʻOtua te ta alasi hono loto. Ke ne toe meesi mai pē ke ne tofa ʻa e hala. ʻO ke toe faingamālie, ʻoku ou ʻilo pau ʻe au ʻeku moʻui. Lahi e ngaahi taimi naʻe tonu ke mole ai, ka naʻa ku ongoʻi e nima māfimafi ʻo e ʻOtua ne pukeʻi ʻeku moʻui, ko e ngaahi pē ko e lotu ko e mātuʻa. Pehē pē ʻalu ʻaʻana ko ʻene tama. ʻAlu ta fai tukupā ko ia hangē ko e lau ʻa e faifekau. Ke ta ō pē ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ke ta haʻu tonu pē ki he mafutefu ʻo e ʻOtua. Talamai ko e faifekau he ta falala kiate ia mo ta fai lelei. He ta hoihoifua mai ki he ʻOtua. ʻOku ʻatā pē ʻo lita he pongipongi ni ko ha haʻofina. Lau ʻe he faifekau pē ʻo manatu ki he tohi ʻa ʻAisea vahe 61. Talamai ʻene folofola. Pau te ke haʻu kiate au, te u ʻoatu ia e hoihoifua. Ko e fakafetongi ia ʻo e efuefu. Sio ki he lelei ʻa Sihova. ʻEne haʻu ki hono lotolotonga, te ne ʻomai ʻa e loto ʻo e, ʻa e lolo ʻo e fiemālie mo e fiefia. Ko e fakafetongi ʻo e mamahi. Ke te talamai pē ʻene folofola. Te ne ʻomai ʻa e kofu ʻo e fakamālō. Ko e fakafetongi ia ʻo e laumālie kuo mafesi. Ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua ko e fakafetongi. ʻE haʻu mo ʻete fiemaʻu, ko e hā pē meʻa ʻoku maʻu heʻete moʻui te ʻomai ki he ʻōlita ʻo e ʻOtua. ʻE hanga ʻo fakafetongi mai ko e lelei lahi ʻaupito kiate koe. Feke ʻuluʻulu mai pē lolotonga hiva. ʻE ke tau fuoloa, lolotonga hiva ʻe tāmia. Ko e hā hoʻo fiemaʻu? Hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke alasi ko e ʻOtua, ko e feituʻu ʻo e fetaulakiʻanga mo e ʻOtua. ʻŌlita. ʻE haʻu au pehē ʻOtua. Ko eni ʻeku feilaulau, ko eni ʻeku fiemaʻu, ko eni e meʻa ʻoku holi ki hoku loto, te u ʻomai ʻo tuku ʻi ho ʻōlita. Hoko ko e meʻa namu kakala mo ʻalaha kiate koe. ʻE hanga ʻo tali ʻeku feilaulau. ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi, fakamālō kiate koe, ko e folofola naʻa mau fanongo ki ai. Ko e moʻoni ʻoku mau fiemaʻu mautolu ho lotolotonga. Hangē pē ko e toutou ʻalu ki ai ʻa ʻAna, ʻi heʻene holi ko e ʻalu e tama. Naʻe lata ki ai ʻa Tēvita, naʻe ʻilo pau ko e feituʻu ia ʻoku fakafoki mai ʻa e mālohi ki heʻene moʻui. Ko e feituʻu ʻe naʻe fetaulaki ʻa Sēkope kiate koe ʻOtua. Ke mo fakatua ʻe ke hanga ʻo tau ki heʻene moʻui. Ko e falala pē ha folofola, ko e falala pē ko e moʻui ʻOtua. Ko e fakafiemālie ki he